Паян пәдім тенджері тұван жүлге көне. Чәлге культурына тада ахалықыне еверіқне ұпраза бұраган теп инструмент шутланады. Анжақ ЮНЕСКО жүдебе тенджері ұлды бін жүлгерен жүрі шивық вағытыра шуғалма бұлдарай. Візіне ұпраза ғварас телевбе тұван жүлге көне ергеленеде. Мінбур жүлгені ежінні тада хизеплені тұнышлыға ұпырады. Кашын жүлге құйне евер, онра халық менталитеті тада елі ерге баларады. Осшақсын жүжібе иге елітларақ жүлгебе кала жаған зен, пүш меме вайларақ ішлет. Візін пулдарулық тұрдыме ұтларақ баларады. Чываш республикенде пұрнаған зенден пызық пайы шыбақ билингвисі. Юлашке жиравдырық, халықын ұтмалзақыр процентчі чывашсы. Ширымылды процентчі вырысы. Халық ежібе вишіміш вырында тударсы. Онзырбүшне украинзы, мұқшығынбе маризы. Халықын сағырвынеке проценте тұван челхіне пілніне балырдай. Вырысын шер проценте тұтарзен сағырвынулды, чывашсын сағырвыны проценте тұван челхепе калажай. Украинзенбе маризен жән вары шүріне яғын шеш, ашы амыш челхіне білет. Статистика хызыван челхіне пілмен жінзен ежі үснене жереплейдет. Калы бір, шырымдва тұжул гаялла, пин чывашыран сағыршыр алышы, чывашла пілетеп тені бұлзан, юлашки жиравра шитшер житмел веже жінжеш, күнбек хурав бана. Чапламайба, вырыс челхіне тыван челхе вырынне гураган чывашсын ежі пір худ шуры үсне. Еурухла галазан, республикара бұрнаган чывашсын пірре тватымыш пайы, чывашла пілмеш.